Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ribi para. Oyentenan bon tardi. Saludos di parti di nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta na Vos di Boneiru 94.7 FM. Un tardi mas di informashon i konsientisashon. Di mes awor nos ta via Facebook, Basla Chill, Kanal 74, YouTube, tur e tur e maneranan ei pa nos yega serka bo ku informashon ku meta pa konsientisá. I den kuadro ei nos ke Boneiru bèk, nos ta riba e trayektoria i ruta pa Boneiru bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei den nos bista, no nos bista so, ta algu konkreto tin na Nashonnan Uní, algu un un parti Nashonnan Uní ku yama Komité de Dekolonisashon di Nashonnan Uní, e yama Komité Spesial di Dekolonisashon i e bou di dje ta kai un kapítulo ku ta yama Teritorionan sin propio gobernashon. E ta un lista di islanan òf teritorionan ku no a alkansá nan ful propio gobernashon di un manera òf otro. Anto esei ta algu ku ta algu konkreto, algu ku ta eksistí, algu ku ta ku abo mes, nos tur por bai riba internet, awe dia ta masha fásil riba telefòn mes, bo por djis tira un bista, ainan bo ta mira e lokual nos ta splikando aki, bisando aki tur ta verifikabel. Sí, pero nos sigui bai mas leu, nos ta start ku un dicho di Nelson Mandela. Nelson Mandela ta bisa, Pa ninga hende di su derechonan humano ta ta challenge su humanidat. Esei mi yama si pa ninga hende di derechonan di su derechonan humano ta di challenge su humanidat. Su ke men di si bo wòrdu deprivá òf nengá òf violá bo derechonan humano ta nifiká ku nan ta bo ta wòrdu nengá, deprivá, violá bo eksistensia komo humano, bo humanidat. Bon, naturalmente e palabranan aki ta palabranan masha grandi mes, tin hende nan tin hende ta sinti nan, tin hende no ta sinti nan, tin hende. Pasobra e koke ta un proseso di hopi aña di mal informashon, manipulashon di informashon ku a yega serka nos komo, den nos kaso komo humilde bonerianonan, ku nos a keda den humilde ei ku e palabranan ei hopinan hoy bia ta sona hopi straño òf bo ta sinti bo sintié pero e ta manera tin komo sa sintimentonan kontradiktorio den bo so bisa sintié pero straño pero ta sinti mi bon ta mi oke ta mi ta ta mi ta bon kiko nan papia obi dje kiko nan ke men ku derecho humano humanidat. Anto ta Nelson Mandela a bisa esaki. Tin hopi mas ku bisa, pero den e kaso djawe ta Nelson Mandela. Nelson Mandela, manera nos sa, òf hopi nos sa, ku tabata un di e luchadónan pa kontra apartheid. Anto dikon Nelson Mandela a bisa esaki? Pasobra apartheid ta algu kontra derechonan humano. Anto dor ku e ta algu kontra òf ta ninga bo derechonan humano, aparte ta un sistema, e ta bon manera pa nos start i sigui awe tardi, so ta papia over artíkulo shete tres e Karta di Nashonnan Uní, pero apartheid ta ta un sistema ku ta deprivá, ninga, violá bo derechonan humano i ta violá, nenga bo bo humanidat, pasobra e promé base di hende ta we all are born equal in rights and dignity, ku nos tur ta nase igual den derecho i dignidat. Apartheid ta un sistema institushonalisá. Institushonalisá nifiká ku pa lei di e estado, si di e pais, a pone ku abo tin ménos derecho, otro tipo di derechonan den mesun lugá Mesun pais como asina yama mesun ciudadano di e pais ey. Esey ta un sistema di segrega, segrega ta un palabra grandi trobe, of di haci, como bisa, discrimina entre, discrimina ta un palabra mucho simpel, pasobra tur hende conoce discriminacion, pero e ta un discriminacion na e nivel mas halto di den hendenan. Nos a costuma, ami tin bon trabao, abo a biba na unda. Abo ta famia ken? Esei ta un tipo di discriminacion tambe. Esei ta un discriminacion cu no ta, no ta, no ta oficial, no, cu no ta institucionalisa. Pasobra abo famia ken, abo ta einan, ta bo lugar, abo piscador, abo keda papia cu e piscamento, abo famia ken, abo si tin maki papia over di esaki, abo si tin derecho di papia over di esaya, over di e cosnan aki, esunnan no. Tipo cos ei ta esei tambe ta un discriminacion, un sistema di segregacion, pasobra bo naci den famia na Antriol of biba of biba na na Republiek, tipo cosnan asina no, ke men esei no sai dje. Tambe ta un tipo di discriminacion interno, un tipo di segregacion entre nos mes cu nos mes, cu a bisa abo di bon famia, abo di famia ken, tipo cosnan asina, esei nos ta tin e caba. Esei no ke ta bon, tambe ta kompletamente robes, pero esei ta algu ku nos, pero esei no ta institushonalisá, esei no ta algu ku ta pa lei. Pero apartheid, ku Nelson Mandela a bisa ku aki ta ta un parti ta derecho humano, si tabata institushonalisá, ke magnifiká ta lei Tin ku abo paso bo ta di tal lugá, bo tin tal koló, bo tin tal etnisidat, ke men kiko ta bo orígen, abo no tin e derechonan ku esun, den e kaso e blanku, asina ta yama enan, de blanken, tabata tin versus e otronan ku ta sigui den e hierargia di un sistema di. Kompartí segregá nan bai abou. P'esei ta institushonalisá. I den nos kaso na Boneiru, esei a bira e sistema di segregá a bolbe bini na fegor, sí, pasobra apartheid nan a bringa. Un lucha masha grandi ta tin. Dueñonan no sa ku nos no siña hopi di e kosnan aki, pero poko poko nos a haña informashon aki tòg durante e tempu ku ta tin un lucha masha grandi mundial ora Free Mandela, so Mandela tabata bringa kontra apartheid, anto Free Mandela a logra despues pa e asuntu di apartheid, si apartheid ta un palabra hulandes. No sta na papiamentu me ku tin un nifikashon pa apartheid na papiamentu. Pasobra mi por tradusi na papiamentu. Segregashon. Segregashon ta ingles segregation, pero apartheid ta un ta un ta un un ta un terminologia ku te ainda niun otro idioma no a haña manera di tradusié den nan idioma. Ke men di si ta hulandes a bin kuné. Ami no sa, pero apartheid ta un palabra hulandes, of mi no sa si hulandes a instal'é, asina leu mundu no a yega na e nivel te awe ainda di traducí apartheid den un otro idioma. Asina único e asunto aki ta na idioma hulandes of e sistema hulandes cu a introducié na e e pais aya, Zuid-Afrika e tempi cu a bira algo mundial te awe. Nos ta papia over dje, te awe mundu ta papia over dje, pasobra te awe e ta algu un di e scars, nan bisa, un di e rasgonan ku humanidat a a a sinti i no ke a sinti ku no ta nesesario, no ta nesesario pa tin e tipo di asuntunan aki ainda na mundu. Pero ami bin bek riba esun di nos parti ku ami a nos a papiando over dje ta ku na nos kaso na Boneiru un sistema di apartheid, pasobra esei ta nomber, si, ami tin otro nomber p'e, a bolbe wòrdu institushonalisá na 2010, el a bin ku un un bògt un tiki, ya boso por wak si, boso boso asina ke bai, pero na 2017 ora ku nos politikonan akinan a bisa Hulanda, ey dal bai numa, ankra nos, ankra nos, si ku nan yunan, ku nan nietonan, ku tur e generashonnan di nos. Den Konstitushon Hulandes sin derecho igual nifiká a bolbe bin na mundu, si, na mundu, si Boneiru ta parti mundu, e un sistema di apartheid institushonalisá e islanan bes. Ta den un struktura, un sistema polítiko gubernamental. Di apartheid. Esei ta e definishon di apartheid, esei ta e konklushon, esun kualke sabí ku ke òf kualke sabí no, kualke di e hendenan ku ta komentá, diskutí, ku tin opinion parse mas mas haltu ku tur hende, laga nan bin challenge nos, mi gana mira nan, bisa nos ku kon otro, bo por deskrib'é na hopi manera, yam'é openbaar lichaam, por yam'é gemeente spesial, Bo por yam'é tur sort di kos, pero e kontenido di dje ta apartheid. Pasobra e hendenan di isla aki, ami, ku esunnan mes ku a hasié, bon, ami a yama nan bomba pasobra ta so si nan a den otro posishon mi kere nan lo hasi ku ei. Nan ku nan famianan, ku nan yunan, ku nan desidiente, ku tur otro hendenan, nan a ankra nan den lei. Bou di lei significa institucionalisa den un sistema di apartheid. Esey ta e bin elaborando un rato riba Nelson Mandela su su dicho, su cos cu caminda e bisa cu bo ninga e hendenan derecho humano ta bo ta challenge nan humanidad. Si nos Inosentenan, nativonan hulandes karibense nos ta, si, hulandes karibensenan a biba den e isla aki, ku otro islanan bes ku ta Saba ku Sint Eustatius, ofisialmente, si, ofisialmente, legalmente, si, legalmente. Den sistema di ley hulandes, si, bou di sistema di ley hulandes, si, ley hulandes nifica cu e ta husto cu e ta costa gewoon un abuso di hende su inocencia nan haci cu ley, nan disdi bisa ankra nos, bisa nos, no ankra nos, ku e poder ku nan tin, ku nos ta ménos hende ku nan, no tin ménos derecho ku nan. Ta nan a disidí esei. Esei ta bai, no bai bek te na Nelson Mandela a promé e henter e kos ku a pasa e lastu añanan riba e islanan aki, te esei ta su, komo se su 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 nifikashon na nivel mundial. Naturalmente na Boneiru nos nos no ta wòrdu over di kon aki, nos a papia over heen otro kos, tur dia nos a papia tur sort di kos na tur sistemanan den tur medionan tur kos, pero eseinan humanidat ta start. Tei ta base, Nelson Mandela esei ta nan nan base di humanidat pa kita fe hende. Pero no bisa mi bo ok, bo ok, meskos es katibunan ku e dianan ke a lanta, nan a lanta bou tula na dieshete 95, nan tambe ta kome tur dia prome ku nan a lanta. Kos katibu ta kome tur dia, pasobra nan mester traha. Bo kere katibu ta kome e lo ntra en por a traha, p'esei nan ta haña kumida pa nan traha. Nos tambe kome tur dia, p'esei ora bo esei kos ta masha kompliká mes. Bo e ta un kos hopi duro pa pa por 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 bisa pa por trese pa un otro hende pa un otro bisa pa pa otro hende haña informashon. E ta un masha straño pasobra ami barika yena kome mèrdia. Oke. Kina papia wi dje derecho humano, apartheid, hulandes karibense, tipo kosnan asina, ay mi bai di kayeon. Awenochi mi tin kuminda atrobe awenochi tambe. Katibu tambe ta tin kuminda tur dia. Pero pero esei no ta hasi bo hende. E tempu ya ta chapi tabata bo vehículo pa bo traha kuné. Nan bisa chapi den nos kaso na isla aki òf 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 den Saliña den Saliña Salor pa Suida nan tabata e piki e krewa. Awor ki e tempu ta esei e katibu ta tin sèt lokual nan ke ta tin ke mester a usa tur dia. Awor ki awor ki lugar e chapi bo tin un outo. Lugar e piki ke krewa bo tin un telefòn. Anto no te conecta si bo hende. E unico cos cu a si bo hende ta ora bo ta igual cu e otronan cu a pone, ke pone, a pone como se ley riba di bo pa haci bo menos. So e ley cu a pone a haci bo na nivel tur conan cu bo bezig cune, of nos ta bezig cune, mi bisa bos, pasobra nan kere cu ami sa exclui mi no, ami tambe parti dje, cu nos ta bezig cune ta haci nos na mesun nivel pasobra e parti di humanidad cu ta esun apartheid cu a a kita bo humanidad for di bo, pa nos e ta algo normal. So hasta nos politiconan a bisa hey contento di bira parti di Hulanda como. Apartheid como como esa como menos hende cu nan nan ta mas cu nos pasobra ta nan ta esey ta e e ley a defini ta nos a papia contra nan contra Hulanda contra Makamba no nos a papia contra niun hende nan over di ley over di un sistema cu a impone e pueblo anto ta bin for di e e gobierno. Hulandes anto sostené, apoyá pa nos mes hendenan ku ta aki nan sintá ku bo mira awe na tardi bo sali bo mira nan na kuinda bo kontento asina ei nan bisa kos ta bon awor ki nos decha kaminda pa boso mira nos ta decha kaminda pa boso ei si kos ta drecha si nos decha kaminda pero nan no por drecha pasobra e parti mas fundamental ainan E base ta completamente for di locual hende y humanidad ta considera normal. Anto esey ta e parti cu nos ta splica na dje cu ta e parti fundamental, cu ta e parti caminda nos tur derecho ta igual cu otro. Abo no por duna mi traha un ley contra di mi, haci mi menos hende cu mi. Cubo, sorry. Anto bisa cu dunami otro stad abo ta yama Hulandes, Caribense, ami ta Hulandes. Anto esey ta haci bo manera antes un catibo bek. Asina bo compare. Si bo ta sinti un catibo no ta problema, bo a splica kico ta un catibo. Antes ta un hende cu ta tin cu traha, anto tin herment pa traha, si ta chapi cu cos, awendia ta bo telefon, cu bo auto, cu con ay. Ta ta e mesun vehículonan, pero e parti básico di humanidad bo no tin nie mas. Anto mi bis'é, den Constitucion Holandes e ta ankrá awe. Esei nos mes a yuda, nos mes hendenan, nos bombanan a yuda p'esei sosodé. Anto awe nan esta boso mes a skohe, jullie hebben zelf gekozen. Niun ora so nos no skohe. Bon, esei ta un rato riba e parti di Nelson Mandela, apartheid, etcetera. Bon, nos ta bai, si, nos ta bai bek riba e solushon pa apartheid, solushon pa nos problema. Si bo papia bo sin solushon, kiko bo bin kuné konkreto? Hoy bia nan a puntra nos e kos ei. Si, bo bai bira politiko subi lista, politiko subi kua lista hasi kiko? Kiko e politikonan ku e lista a hasi? Nada. Nan no por hasi pasobra e desishon ta na Den Haag. Ta nan ta deal. E dia nan ke pió. E dia nan tin un free for all mas grandi pasobra tin un gobièrnu na Hulanda ku yama gobièrnu demishonario. Anto e gobièrnu demishonario asta no tin responsabilisá su mes na niun hende. Promé asta ta tin un tiki responsabilisashon ta tin pero pero boso a hasi e típiko nan ke islanan dikon? Pero anke ku nan a disidí tòg na final kontra nos, pero ainda tin hende ta puntra den na Hulanda kiko boso bezig ku den reistanan aki. E dianan aki ta un free for all mes tin, pasobra niun hende a puntra nada, p'esei Knops a bula pariba abou hasi lokual ke ke, anto e no ta responsabel pa nada pasobra ta su gobièrnu, pasobra ta yuda e yuda no, gobièrnu dimenshonal ta yuda nan yuda tene un manera, pero su akshonnan ta pa yuda. Sigui trapa tur kosnan ku tabata derecho di islanan aki. Ta esei na kònta. Awor ke mi kasa tene e vakansi na Boneiru aki, kai siguro e lo e lo ta kue yuana awor, bebe sopi yuana, anto ta un di e violadornan mas grandi di derechonan di hende, humanidat, lokual ku nan a bezi kuné, anto nos no sa. Nos ta hari kuné, saka djente kuné, fiesta kuné, bebe sòpi yuana kuné, balia kuné. Esei ta trabou di bomba. Pasobra un bomba ta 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 yuda e e e tipo di si esei ta nos ta kompar'é ku historia pasobra nos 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 no wòrdu siña historia den punto aki pero tur ku nan ta palabranan sientífiko kosnan pruebá sientífikamente un tambe inventá yunda e palabranan aki no rabia ku mi ta funshonnan. Historico, cientificamente investiga y registra. P'esei mi a ripiti nan. P'esei loke cu mi papia tin un base su tras. Un ta contra mi ta un hende, un ta busca busca problema, pero tin un base historico dicon e cosnan asini, dicon nos ta pasando den cosa, dicon tal grupo di hende di nos ciudadanonan a ta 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 como ta haciendo tal funcion, manera funcion di yuda. Hendenan manera knopsnan aki pasa bon riba un isla ku nan tin e den un gara di apartheid dominá kita tur nan derechonan ku nan tin komo hende fe nan anto nos ta fiesta ku nan hari ku nan ami mi mira korant e dianan por ta den korant kaba a ta tin ipko tambe e dianan aki hopi di nan ta aki na e dianan pero anyway den kuadro mi a splika ku tin un kaminda. Ap nos spliká tin un kaminda, tin un solushon ku nos por rekuperá nos humanidat bèk, sí, rekuperá nos derechonan humano bèk, rekuperá nos derechonan di outodeterminashon bèk, rekuperá nos derecho di demokrasia bèk, sí, demokrasia ta lokual ku a a kita bo a kita nos for di estado di katibu pa hasi nos hende, nos tin derecho di partisipá. Den gobernashon dor di nos voto, demokrasia nos no tinié, pasobra nos no ta partisipá, pasobra nos ta paga belasting, Hulanda ta kuestan disidí riba dje. Esei ta ta den kunuku plantashi, esei tabata antes, pero nos ta hasié nèchi awor aki, moderno, esei ta nos kaso, nos tin e derecho bèk di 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 por desaroyá segun nos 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 a pensa, manera nos a sinti, mantene esei ta kosnan ku tin e posibilidat di bek, esei nos ta solushon ta den kaso di nos kaso spesifikonan aki, islanan manera nos, teritorionan manera nos, ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, si, riba e lista ei. e bo por rekuperá e kosnan ei bèk. Nos por rekuperá nan di un otro manera, lubidá. No kere mes ku vota, ku Hulanda, ku ken lo bin yuda bo rekuperá e kos. Esei no ta. Hulanda 500 aña no ta sa nada otro di lokual ke ta hasiendo aki. Nada otro. E no hasi pa e lastu 500 añanan. No kere ku awor ku tin gobièrnu demishonario esun ku sinta a kambia di idea despues 500 aña. E kos no ta bai asina. Ta p'esei tin e kaminda aki, kaminda. Paisnan ku Hulanda bai di akuerdo ku nan ku lo stòp ki koi ku e ta hasiendo i no stòp kuné, por bisa Hulanda, Epa, tene kuenta hopi ku nos tambe ta vigilá bo, tene kuenta ku bo tin bai yuda hende nan i deal ku nan. Trata nan manera hende, pasobra hende nan ta meskos ku boso. E kos ku bo hasi, hasi nan ménos hende no por Hulanda. Nan ta mes hende ku boso. Na Colombia, diferente ku boso, nan papia un idioma ku boso a yama apantal, loke sea ku a yam'é, pero nan ta mes hende ku boso, nan ta da nan derecho esei ta. Ta esei ta lokual ta e posibilidat ku tin bou di Nashonnan Uní su lista di teritorionan sin propio gobernashon. Anto e kon konkreto esei ta? Pasobra nos a papia papia bana bisa, pero riba dje tin un artíkulo spesífiko ku ta delineá henter nos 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 posibilidatnan i Hulanda su obligashonnan, su responsabilidatnan riba e kuadro lokual mi a splika. Esei yama artíkulo 73 ku yama e deklarashon tokante teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta algu konkreto. E ta riba internet. Bai wak e ta na ingles, Declaration Concerning Non-Self-Governing Territory of bo por type riba bo computer of telefon Article 73, Article 73, 73, Article 73, pone United Nations su tras e bira mas facil, pero Article 73 ta e base di nos posibilidadnan di e solucion ku tin pa tur lokual nan a bin ta kuminsá splika por mei, tur lokual nan ku abo a sinti komo siudadano ku bo a bisa, Oh, bo koki si, ta koki mi ta kere, ta esaki mi a verwant, ta koki mi a mir'é, asina ki mi a kere, mi tin derecho di esei, kon mi tin hasi esei? No por hasi koki nunka mas? No, e koki a eksistí ainda pa nos, esaki ta ei pa nos te ainda. Pa ser aplikabel, ta esei ta doló, ta esei ta lucha, ta esei ta kaminda nos ka no masha kompliká, pero ta posibel. Pero artíkulo aki ta algu konkreto ku lo duna nos komo nativonan di un isla ku tin derecho, si, nos derecho esei ta di por para riba pia, desaroyá manera kualke otro nashon, manteniendo nos asuntunan ku nos a kere importante pa nos, manera nos norma i balornan, ya, tur dia nan a trapa nan, kibra nan, na nada. Nos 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 cultura cu nos ta haci nos locual nos ta ke men tur cos cu ta cu ta encera nos dignidad di ta hende tin e posibilidad di recupera esey bek. E ta bay door di votamento akinan e ta bay votamento pa hulandesnan e ta di un otro un caminda ta para e coge para na Nacionnan Uni. Si, ta p'esei nos a papia obi Nashonnan Uní, esei nos a papia obi lista di teritorio ta einan ei ta. Ta p'esei nos lo sigui papia, papia, papia sin stòp. Nos tin un par di aña papia kaba, pero awor aki nos ta kontentu, nos a haña hopi hende òf islanan ku a kuminsá papia mesun kos, ku a kuminsá komprondé mesun kos, a kuminsá traha riba mesun kos. Ke manera awor ki nos chèns ta birando mas grandi pa nos bai logra. E lokual nos ta splikando aki pa logra pa bai bek riba e lista ei i kai bek bou e artíkulo 73 ku ta duna nos derechonan, sí, ku lo puba garantisá nos komo nativonan di e isla di Boneiru su futuro i futuro di nos Generashonnan binidero tambe e por garantis'é. So, awor aki si nos a konta, nos a kontando, nos ta tabata boneriano òf nativonan, awor na e momento aki nos ta bou di 40% bayendo bou komo hende nativonan, hendenan di isla aki, hendenan ku ta a lanta biba aki isla aki ta gewoon den un proseso di wòrdu eliminá. Esei. Artíkulo 73 por want'é, want'é i trese un Kambi'é bèk. Nos ke Boneiru bèk? Sí, nos ke Boneiru bèk. Nos ke nos dignidat bèk. Nos ke tur kos ku ta pertense nos bèk. Ta esei nos ke bèk. Bon, un break. Despues di break nos ta bin riba artíkulo 73 pa bai splika kiko ta. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kontròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Sí, nos ta bek den nos programa Nos Bèrdat. Sí, Nos Bèrdat awe tardi ta ku artíkulo 73 ta un posibilidat real pa un solushon pa un problema, pa un situashon ku a wòrdu imponé pa via di traishon, ku forsa, ku abuso di sistemanan legal kontra un pueblo humilde, inosente. Manera esun di nos y tambe Sint Eustatius y Saba, ya un tiki menos pero sigur Sint Eustatius Boneiru cu su pueblo nunca, nunca a word a aproba of ta contra, a rechasa tur e abuso legal impone. Si, abuso legal. Dicon por ehempel kico ta ley? Ley sa cu ley tabata ta aparte ey tabata ley si sclavitud bende hende tabata ley si sclavitud bende hende tabata ley p'esey nan tin un remordimiento y sentimiento so ta mas hende bo bende ta mas miho bo ta Eso mas sèn bo haña, esei mas kriminal bo ta, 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 ta mas sèn bo tin, esei, esei tabata lei. E sistema ku nan na Alemania tempu di Hitler kaminda a eliminá e hudiunan, tabata lei na ta, si lei ku e parlamento di Alemania a traha. Awor meskos Holanda parlamento di Holanda traha un dia un par di tempo pasá bisa na 2017 un lei hasi nos menos hende ku nan no tin nada di haber ku ku hustisia ta kon abuso di poder di abusadornan na gran eskala na nivel ku anto nos aki na Boneiru nos a sinta papia nèchi ku nan sa tin hopi nan akinan e dia nan IPCO trese un bòshi nan akinan. Anto tin nan hasi vakansi ki nan, nos ta gewoon saka djente smile ku nan. No ku bo tin e bati nan den nan kabes bira manera nan, pero komprondé esei ta nivel ta. Pero nos ta inkonsiente pasobra yu hende no ke splika nos e konaki, yu hende ke ke papia over e kosnan aki pasobra tin kos mas interesante. Kon mi ta kome awe tardi e maña mainta? Esei ta esei tabata na nivel di diesshete noventa i sinku ora Tula nan ta bisa no. Esei nan bringando awe na diesshete noventa i sinku pasobra kome ta sufisiente pa hasi bo hende no. Ta ora ku abo por disidí pensa i hasi konan ku abo pensa te ora e hasi bo hende. Ora otro hasié pa bo, bo no ta hende. Bo ta un kuminsa un koe usa kuminsa un obheto di esun ku ta disidí riba dibi. Esei ta e sistema. Bon, artíkulo 83 ta bisa esaki ta bini den kontenido di Karta Magno, UN, United Nations Charter, ku ta e un di e dokumentonan mas haltu na mundu ku a rigi kasi henter e sistema mundial di sivilisashon kaminda nos a stòp di kome otro, mata otro, hasi tur e abusonan ku otro ta hasi promé esaki ta un kaminda ku a bin manera un sistema pa pa anto p'esei Nashonnan Uní a wòrdu pa krea pas. i evitá guera. Esei ta do puntonan di Nashonnan Uní Holland ta riba dje. Promové pas, evitá guera. Anto deklará e Nashonnan Uní su karta ta pa yuda pa tin relashonnan amikal entre pueblonan, entre nashonnan, entre nan nos ta na manera hende sivilisá. Anto nan a skibi nan nan sha bunita den palabranan pasobra tin e palabra sivilisá pa unifiká. Pe un pe otro, pasobra si bo a kustumá bende hende, mata hende, abusá di hende, segun bo sivilisá pasobra bo tin tur sorti ko, anto esun ku ta wòrdu abusá di dje a biba un bida hororoso, anto abo segun bo sivilisá. P'esei nan a skibi kon nan a sivilisashon pa un nifiká otro, nan a skibié pa tur hende komprondé otro. Esaki artíkulo 83 ku nos, si nos ta riba e lista lo wòrdu enforsá bèk. Òf lo bira aplikabel pa nos, anto su aplikabilidat òf lokual ta kuminsá e manera ku lo funshoná pa nos, mi ta splika aki òf mi ta lese aki, anto esaki ta un tradukshon na papiamentu di artíkulo 73. E ta bisa, Miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo, De teritorionan ei ainda no a haña un forma kompleto di propio gobernashon, ta rekonosé e prinsipio ku interes di habitantenan di e teritorionan aki ta fundamental i ta aseptá komo un kompromiso sagrá nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki den e sistema di pas i seguridat internashonal. I ku e dokumento importante aki di Nashonnan Uní a ta establesé i pa realisá esaki nan ta deklará ku nan ta, ke mende paisnan miembronan di Nashonnan Uní ku asumí responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan, nan ta deklará ku nan ta uno. A Garantisá desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abuso di habitantenan di teritorionan sin propio gobernashon, respetando nan kultura. Tene e palabra kultura a finalisá. Tene a papia di kultura, mira kon e promé parti, Garantisa desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukashonal, trato husto i protekshon kontra abuso di habitantenan di teritorionan di sin propio gobernashon, respetando nan kultura. B. Dos, Desaroyá propio gobernashon di e habitantenan dje teritorionan sin propio gobernashon, teniendo debidamente kuenta ku aspirashonnan polítiko di pueblonan i asistí nan den e desaroyo, sí, desaroyo progresivo di nan institushonnan polítiko liber, polítiko liber, di akuerdo ku e sirkumstansianan partikular di kada teritorio. Di akuerdo ku e sirkunstansianan partikular, sirkunstansia partikular di kada teritorio, su pueblo i e diferente fasenan di desaroyo ku nan ta den. Ni kuenta bo chikitu òf bo grandi òf ken kua, no, kada teritorio tin su mes sirkunstansianan partikular i den kua fase di desaroyo nan ta. Nada di haber ku sèn, ku kua, ku ken ku nan a gaña nos años riba e islanan aki. Se, si, a manipulá gaña nos, nos lidernan a hasié. Se, promové pas i seguridat internashonal. De, promové medidanan konstruktivo di desaroyo. Enkurashá investigashon i koperashon entre e teritorionan i, kaminda ta apropiá, ku órganonan internashonal spesialisá Ku mira riba logronan práktiko, sí, no mil rapòrt, kada gobièrnu, kada ken ku ke algu traha rapòrt, nin kaminda pone rapòrt manda e islanan aki, kaminda ta apropiá, sí, ku órganonan internashonal spesialisá ku mira riba logronan práktiko di propósitonan sosial, sosial, ekonómiko. i sientífiko den artíkulo aki i e transmití regularmente pa Sekretario General i Asamblea General ku e meta di informá i respetando e limitashon ku seguridat i konsiderashon konstitushonal por rekerí informashon estadístiko i tékniko tokante kondishonnan ekonómiko, sí, sosial i edukashonal dje teritorio ku nan ta responsabel p'e. Esaki ta e artíkulo 73 ku ta bira e ori e temponan bisa tin un paspoort a dunao derechonan no articulo 73 ta dunao derecho e paspoort a kita derecho for di osea e paspoort ku bo tin hoy bo hise ta ta awor covid mi sa unda bo bai kune ke covid e tempo e e articulo ki ta dunabo e derecho. Nan a kere ku e pasport lo a duna bo. E pasport nan a pone un koude den dje pa kita derecho for di bo. Ora ku nan a bisa bo lo mai koko bo a bezig kuné pan destruí Antillas, pan tuma derecho serka esunnan ku a inventá apartheid, a ta bo haña bo den un pasport di apartheid. Pasport apartheid ku un koude. So nan duna bo e koló pa bo sa, nan a pone un koude den dje ku abo. Ta riba un isla den Caribe y bo ta un Hulandes Caribense y boso no ta Hulandes. Su nan a kere Hulandes nan ta. Bo no ta Hulandes, bo ta Hulandes Caribense. Bo ta den un sistema apartheid, esei bo den. Entonces esei ta, ta mi bis'é, esei ta institucionalisa. Esei nan a hasi ku artíkulo 84 ora nan ankra bo. I nos i nos yunan, famianan, tur hende den Konstitushon Hulandes. Esei a pasa. Esei ta e splikashon, nada otro. Papia mil kos ku bo ke na tur dia, na tur e radionan, na tur korant, na tur televishon, esei ta nos realidat. Sigui papia bai numa. Sigui splika bai numa. Sigui duna duna excuse. Esei ta e bottom line nan bisa den ora papia òf ta e parti. Esei te, nada otro. Pasobra ta einan tur kos a start. Tena tur cos a bay caba na final. Naturalmente a tarde bo ta come pan cu kiman cu pan cu te of pan cu keshi of pan cu lo sea, pero esey nos ta haci semper. Catibonan tambe a hacié e tempo ya, come a tarde. Bon, e articulo 83 aki nos sigui cune, Hulanda cu ta miembro di Nacionnan Uní, Desde ku a funda nashon na 1945, Hulanda tin responsabilidat pa atministrashon di e teritorionan kaminda e pueblo ainda no haña un forma kompleto di propio gobernashon. Den nos kaso esei ta Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba i Boneiru. E pueblonan di e islanan aki ainda no haña forma kompleto di propio gobernashon. E echo, un simpel echo, pasobra tin varios, ta ku gobièrnu holandes ta nombra un gezaghebber òf gobernadó pa isla aki por pone isla aki e gezaghebbernan aki i nan Hulanda por pone nan isla aki bou e kuratela, si. Curatela nifica por ehempel pone na Sint Eustatius yega kita gobierno, kita diputado, kita tur cos, bisa ami a dicidi kinan, si e ta sistema caminda no tin propio gobernacion so por haci'e, pasobra caminda tin un gobierno democratico, ta unico hende por baha un gobierno democratico ta un pueblo, nan vota pone, nan vota bah'e. Hulanda nan a haci aki dito. Nan a vota na Hulanda, anke nan hunga no wega di gobierno demisionario awoki, pero ta pueblo, nan por haci masha cos, pasobra ta ta con bay bini na timin bek na camia e pueblo vota. Pero un caminda cu no tin gobierno democratico manera a pasa cu Sint Eustatius, a pasando cu Bonaire, cu e ta dicen aki, ta hay nan so bo por kita un gobierno democratico sin vota, sin voto. Of tin caminda cu e golpe di estado tambe. Otro manera ta bin cu militar mata hendenan cu ta na poder bisa ta nos a dicidi we kendo ken cu habri boca no tira mata. Esey ta estadonan dictatorial militar. De dos maneranan ay tin. Anto esey Hulanda a haci. A la militar pasobra ta cu votamento la kita e gobiernonan ay. Esei ta e sistema di beseta. Nos ta un teritorionan sin propio gobernashon. Pa nan komprendé ofi kino papiando nos e palabranan grandi, pero den nos kasa bo splika simpel pasobra asina tantu ehèmpel nos ta bibando den Jerusalem aki. Anto nos ta papiando riba shen mil otro kos sin para ketu rekoná aki. Anto splika e base pa si nos no sa e base nos ta komprendé nada mas. Nos ta kere kaminda e drecha pa e dia nan tin drechamentu di kaminda. Te despues 11 aña a drecha no par di caminda a pasobra no ta tin ipco aña pasa por ta aña pasa tin ipco na Bonaire por ta no pasobra awor tur cama na Bonaire si ata nan beza drechando ke kense na Bonaire cuminsa drecha caminda nan cai sigur mi no sa cu berdad ta un co por pensa no pasobra por ta a bira tempo a drecha nan tambe pero dor cu ipco ta kinan a bisa simple e cama nan ta kinan e otro isla nan ta kinan. Pasobra Bonaire di esa tabata e ehèmpel tòg? Bonaire ta e ehèmpel, no tabata. Bonaire ta e kon e e e e e e kroon, e e trono, e krona, kon e di la di e e di e kos hulandes di. Awèl, e ehèmpel ei, nan a bin mira ehèmpel, ta bis'é, nan a bisa, e sea, bo, e na e promé ku bo mira ta kaminda. Pasobra bo ta bai, nan tin tempu drenta den barionan. Of camia na para ose dia na kin tin como es voedselbank tampoco so ta fin luna tin ye nan por mira su nai pero prome cu nan mira camia bel nan su drecha nan mi sa cu asina lo bay pero asina bo por conclui locual cu a pasa na dia nan p'esei tur e holandesnan cu ta akinan tur e otro parlamentarionan bin cu otro islanan akinan di Aruba, Corsou y Sint Maarten cu ta akinan e dianan aki. A mi si, e bèrdat tou, nan tabata reklamá si, pero ata nan drecha nan kosnan, ata nos a mira ta ko, no, ta asina manera nan papia tou, pasobra nan ta drechando nan kosnan. Despues diesun ai, òf si, awe 2021, si, 2010, final di 2021, nan a bisa a lapi, no drecha nan, drecha nan, lapi nan, paso, pasobra mustra ku algu sucede, pero no problema, esun nan ku a kibra dies outo kaba. Nan lo contento cu por ta nan auto pa wanta un tiki den e lapimento aki. Pero nos sigui. E hecho cu gobierno holandes ta nombra gobernador gezaghebber pa e isla aki por pone bo isla aki bao di curatela ta prueba nan cu e isla no tin un forma completo di propio gobernacion. Isla aki no tin e derecho di autodeterminacion. Nan por dicidi pa nan mes. Bo por bisa, gobierno bo por bisa kico ami te haci otro siman of mañan of loke dia paso. Ta den e oké di Den Haag. No Den Haag so, e ta e oké di direktor di RCN, si, Helmond, ta un de reinan na Boneiru aki, boso no konosé, e ta un de esunnan ku a disidí na Boneiru, sè, e ta mustu kara pasobra e ora bo komprendé. E representante di Reino, si, nan ta nan disidí, ta nan ta esunnan, ku un ta vota p'e, ta nan disidí e e hende ku un ta vota p'e òf ku un por kita, no vota p'e, hende ku un por tin influensia riba dje, nan bisa komo nan tabata, so vota bo vota, nan bisa bo bai vota tò, ora tin elekshon di Tweede Kamer, nan bisa bai vota. Bo voto ta konta, e ta, komo sa? E ta fundamental, e ta sagrado, ah, e palabra, sagrado, bai vota. No, votamento ta ora ku bo por disidí ki ba un hende i pon'é bèk. T'esei demokrasia ta, represanti, demokrasia ta algu representativo, no ta altu partisipativo pa partisipá djis pa aso. bo parse. No, bo voto di bo grupo, di bo isla mester por cambia algo pasobra bo lo por tin un representacion. Den caso di nos, esey ta un farse, un engaño, un abuso di hendenan den siglo 21. Na final di aña 2021 ainda nos aki na islanan aki na Boneiru sigur nos ta tene nos den un sistema di inkonsiensia, ta den demokrasia ba vota ken deputado, ken miembro di raad, ta un fantasia kompleto di e palabra demokrasia ku bo tabatin algu dje prome ku dies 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 esei tabata pero despues dje na kompleto farsa pero nos sigui biba den dje nos a sigui mantene pasobra e Tópiko no ta bai over di esei, tópiko ta over otro kos nos papia na Boneiru. No over di kos mas interesante, mas importante. Awor, dikon nos tin pone Boneiru bek riba e lista? Pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon ta duna nos e posibilidat di haña derecho di outodeterminashon bek. Ta pa e motibu ki nos ke Boneiru bek, nos a nanse na dos na diesdos di juni 2013, esei ta nos motibu, esei ta nos objetivo di nos statut pa enforsá artíkulo 73 realis'é bek. I esei ta manera nos a bisa, nos ta papia over independensia nunka, pasobra ni over ni nos ta komprendé ni kiko ta outonomia te pa papia over independensia. No, nos ke ta simpelmente bek riba e lista Nashonnan Uní. Anto dikon? Pasobra riba e lista ei, gobièrnu holandes lo wòrdu fòrsá pa kumpli ku artíkulo 83. Komo a splika tur e kosnan ei, nos ta bin mas despues riba e benefisionan, ke esei nifiká mas detayadamente. E promé tabata mantené na bo kultura. Hopi kos di nos ta sinti tin aber ku nos kultura, bo desaroyo, bo edukashon, kosnan ku ayer mi a tende un vwo klas. Tin un o dos mucha boneiana den. Sí, meneer di skol a bisa mi esei. Meneer di skol ka duna les den VO. Desei nos ta ke, no? Sí, ami mes tabata un hafel, despues a bin VO bien boneiano den. Awe nos a bai asina adelanti, sí, nos a desaroya asina bon edukashon te kos, nos tur a bisa bai masha dilanti, no p'e boneriano. Pasobra den e klas di VO tin un mucha of dos mucha bonaiano, tur sobrá ta makamba hulandes. No nada kontra makamba hulandes, no rabia ku mi. Pasobra na Hulanda tambe, nan tambe ta den nan klasenan. Pero na Boneiru aki, e bonaiano tin e derecho ta aiden. Bon, nan lo a Nashonnan Uní, gobièrnu hulandes Lo forsa Gobierno Hulandes pa reporta tur aña na Secretario General di Naciones Unidas tocante desaroyo politico, economico, social y edacacional, trato husto, si, trato husto y proteccion contra abusonan di e hende local Boneiano. T'esey Nacionnan Uni ta representa. Nacionnan Uni no conoce gobierno, no. Nacionnan Uni conoce the peoples. P'esei el a basa The Peoples nifiká hende. P'esei nos komo organisashon por sigui kana e kaminda aki hopi hopi leu pasobra nan ta rekonosé hende. So gobièrnu manera esun nan di nos nan e ka bende nos, ankra nos, a sigui abusá di nos, sigui tene nos den kos aki sin ke splik'é na e bèrdat. E tipo pa tipo di hende na traha Nashonnan Uní pasobra ta e hende, no e gobièrnunan ku nan ta paga bombanan pa sinti si keda sinta tur dia splika splika e hende inosentenan ku kon lo bai drecha kon lo mehorá anto bo den un sistema di plantasha un sistema kaminda bo nan no tin nada di disidí ni ku vota keda sin vota nan baha nan subi nan loke sea nan no por pasobra e sistema ta asini e sistema ta e problema anto artíkulo 83 por trese un solushon. Pa un kambio riba e sistema ei ku no ta destiná pa bienestar ni desaroyo ni ekonómiko, sosial, polítiko i edukashonal di nos. Ta p'esei e parti djawe nos a dedik'é na artíkulo 73 ku ta nos futuro. Si nos aspirá esei nos tin un chèns. Di sobrepasá komo pueblo, komo hendenan, komo bonerianonan tin un futuro. Sin e, no tin futuro pa nos. Bon, danki pa atardi. Sintonisá nos djabièrnè pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den.